Ma bi xêr di, şarê ma, miletê ma, embazên, rê embazên. Zaf silam, zaf hurmet kena. Ewro ez wazena şima rê kitabê xwu ey şîran verînan, 1991 ra tepîya mi şîrêkê nuştibî, 2019 de kitabo verî neşir bi. Namê kitab Derdê Macîrî ra, ew kitab ra şima rê yew şîrê xwu biwanirê. Înşallah şima pê razî û qeyl benê. Namê şîr Ti Riştay Xwu Tade. Ti riştayê xwu tade, riştayê xwu. Mi rayer û cehdê bedilnayî. Şaristan û sûk bedilnayî. Dewlet bedilnayî, şew û roc bedilnayî, la mi têna tu û tênabeyîşê xwu nibedilna, xwu. La mi têna tu û têna tênabeyîşê xwu nêbedilna. Ti riştayê xwu tade, riştayê xwu. Mi çond rayî nobetê mergî xwu pawita. Hima zî û honcê tu nêeşnawito, ez hima zî pawina. Ti ke biameynî xeber û gazîyê mi. Ez to ra vacê se sekerî û kom yo heta şêrî. Ez to ra vacê se sebikerî û kom ju heta şêrî. Ti riştayê xwu tade, riştayê xwu. Bone honcê herdê bîyo wişke û rîyê herdî terkîyaw, şeliqîyaw. Kerwanê lecê serbestî rêwan kewto serî. Ey zaf bîyê têşanê rîyê herdê welatê xo. Ti ke bibînî ju yew firê aw reyerê eynan ser o. Ti ke bibî jew, yew firê awî rayerê eyan ser. Ti riştayê xwu tade, riştayê xwu. Ez heskerdoxê tu vero bîya gej, to nêdî. Mi xwu kerd hêtî kaf yadîn ebesana, to nêdî. Ti tim vengaveng gêreya û mi sêr kerdênî. Şar û xerîbî, maldarê û xiznayê herdê ma, erdê ma werdênî. Bê hesab, bê kitab. Şar û xerîbî zî maldarê, zengînê erd û herdê ma werdênî. Bê hesab, bê kitab. Ti riştayê xwu tade, riştayê xwu. Mi her roj yew wesilayê xwu rê kefenî deştênî, kefen. Mi her roj jew wesilayê xwu rê kefenî deştênî. Ma rê şarî axûyê xwu eştênî ina leşê mi ser. Morê şar, marê şar axûyê xwu eştên, axû, ina leşê mi ser. Mi nê mezel dî û nê zî goristan dî. No semeda ez kewta dimê ra û rêçê camerdanê welatê xo. No semeda ez dekewta dima ra û rêçê mordimanê welatê xo. Rindê Zazana, rindê Zazana. Yew binê çimanê xo ake, çimanê xo ake û mi bivîne, mi. Por û gijikê xo ta mede û berz mepere. Por û gijikê xo ta mede û berz mepere varikê mayê xo. Destê xo bide destanê mi. Ti Humayê xo kena, ez bina heyranê ay dîn û îmanê tu. Ti ana meke, înat meke, varikê mayê xo, rindê Zazana. Eke ona mebo, têna ti û têna ez ma manenî lete lete. Ma yewbînan ra kuenî dûr, kuenî dûrî, no semeda darê ma, rezê ma nêtepşeno, nêgeno engûrî, engûr. Pê het ameyîşê ma û yewbeyîşê ma derman û dareyê darbê ma ya xorî ya, ney bizane. Şarê ma babêkê nê qerarê ma yo, xeberê to pê esta? Şarê ma babêkê no qerarê min û to yo, xeberê to pê esta? Ti çi riştayê xo veng resnena û ma seyr û temaşe kena? Înşallah şima pê qeyl bî, hurmet kena embazên.